Witajcie moi kochani na moim kanale Życie bez scenariusza. Dzisiaj mamy sobotę, piękny dzień. Na razie ani jednej chmurki, jutro ma padać. Wszystko zaczyna kwitnąć, wiosna jest piękna. Winogrona już zaczynają już puszczać zielone liście. Zobaczcie mój hibiskus, jaki piękny, jakie kwiaty. Trzeba zebrać kwiaty na herbatkę i zasuszyć. Wyglądają moje codzienne, weekendowe poranki. Ptaszki mnie tu odwiedzają. Teraz wam pokażę. Zobaczcie, to drzewo tutaj, ten żywopłot, już kwiatki pomarańczowe się kończą. To znaczy, że jest koniec zimy. Moja pogodynka. Pamiętacie? W którymś odcinku wam mówiłam, jak wygląda życie bez scenariusza. Nic dodać, nic ująć. Słoneczko. Na słoneczko oczywiście krótki rękawek, bez ciepło. Ale na górę zawsze coś musimy mieć. Wiecie, że to słońce w Australii jest tutaj, można powiedzieć, zabójcze. Tutaj robią nawet co roku badania na to, czy nie macie raka skóry. I nie jest to obowiązkowo, ale jeżeli już raz zrobicie, to właśnie lekarz będzie wam co roku przysyłał powiadomienia, żeby sprawdzić, czy warto. Oczywiście, że warto, bo w Australii słońce jest makabrycznie niebezpieczne. Zobaczcie, mój hibiskus na herbatkę, jaki piękny. Właśnie suszę sobie te kwiaty. Dzisiaj sobie je właśnie oberwię i zasuszymy. I wiecie, jest jaka dobra herbatka. Picobello, bez żadnych syntetyków, bez żadnych dodatków, a naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. Tak, wszystko budzi się do życia. Życie jest cudowne. A mój pupilek oczywiście wszędzie za mną. Nie, Lucky? Good boy. Good boy. Mój good boy, no. Cześć, kochany mój. Tak, tak, tak. No. Jutro przyjdzie do nas wnusia, więc trzeba trochę ogarnąć. Psów nie puszczamy tutaj właśnie. Ja zawsze mówię, że to jest takie moje małe pastwisko, ale właśnie to jest coś trochę zieleni. Ja muszę mieć, bo to jest to, co ja kocham. Lubię sobie właśnie przyjść, pooglądać, posiedzieć. Tutaj mamy właśnie w lato, jak jest takie są już upały, to albo kupujemy, jak dzieci były w domu, to kupowaliśmy właśnie basen, stawialiśmy tutaj, no i to była cała frajda. To coś, to tutaj to jest zrobione, to było kiedyś takie gazebo właśnie pod basen na lato, a że lato tu jest dobre 8 miesięcy, więc było często korzystane przez dzieci. I co mogę powiedzieć? Ta konstrukcja oczywiście, plandeka, wszystko się już zepsuło. No to więc żeśmy wykorzystali te filary do tego, żeby zrobić. Posadziliśmy ten winogron, jest już z nami od samego początku. Miałam go w doniczkach, pamiętam. I był jeden fioletowy, teraz są 2 rodzaje. Więc jak będą kwitły, to jak będą owoce w tym roku, pokażę wam, jak to wygląda. Nie wiem, prawdopodobnie mam filmiki z zeszłego roku, więc zobaczę, może Państwu pokażę, jak wyglądały nasze winogrona. No ale zaczyna się nowy sezon, więc to jest też istotne. Sok z winogron jest przepyszny, nie trzeba żadnego cukru, niczego, jest wszystko, są tak słodziutkie, że naprawdę trochę żeśmy naszych chwastów ogarnęli. Wszystko jest już teraz, jest tylko dopieszczenie, wyczyszczenie bekiardu. Jest inwazja ślimaków, to jest coś, inwazja ślimaków i
mszyce na moich różach. No po prostu jakieś nieporozumienie. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, jak sobie radzicie z mszycami, jak sobie radzicie ze ślimakami. My tu nie mamy tych takich długich ślimaków bez skorupy, my mamy wszystkie ślimaki ze skorupką. Nie wiem, czy są winiczki, czy nie, ale tych choler jest wszędzie po prostu. Nawet w skrzynce na listy, gdzie mi zjadają pocztę. Ostatnio przyszedł rachunek, to wyobraźcie sobie, że mi zjadł akurat w tym miejscu, gdzie była kwota, więc musiałam pisać do kampanii, żeby mi przesłali jeszcze jeden albo mi potwierdzili SMS-em, jaka to była kwota, bo no po prostu nie wiem. Zobaczcie. Zobaczcie, jak ja mam mszycę. To jest jakieś nieporozumienie. Można powiedzieć na każdej róży. Zobaczcie. Naprawdę. I co roku mam ten sam problem. Tu już też. Tu już też. Tu już się zaczynają. Wiecie, takie dziadostwo mi się zawsze na tych różach złapie. Już czytałam na internecie mnóstwo. Teraz zobaczę, bo tutaj zobaczcie, wszystko mi już tu kwitnie ładnie. Zobaczcie, to się na tą różę uwielbiam. To jest Lincoln. I już też zaczynają. Zobaczcie. Nie wiem, czy dobrze widać. O, teraz. Patrzcie, to jest mnóstwo tego. Muszę to jakoś O, tutaj, tu mi róża już zakwitła. Piękna. Piękna, cudowna. No ale nie wezmę, nie zerwę jej do domu. No bo oczywiście mszyce już są wszędzie. Okropność. To zobaczę do tych następnych róż. Czy z tej strony już mi też zaatakowało, czy nie? Tak, już zaczynają. No muszę, wiecie, tam takie pojedyncze sztuki, jeszcze nie tak oblepione jak tam, ale tu jeszcze nie widzę. Tu też jeszcze nie widzę. A tu? Tu jeszcze też nie widzę. Słuchajcie, te są bardziej na słońcu, więc nie mają tyle tej wilgoci. Ale nie, to jeszcze z tej strony, tylko tam na początku. No więc wszystkie moje róże już zaczynają właśnie mszyce opanowywać. I mam co roku ten sam problem. Rajski owoc. Tu jest rajski owoc, to wam pokażę. Tam mi dużo ptaków też przychodzi. Te ptaki tutaj z tego wodę piją. O, zobaczcie. Olbrzymie liście. Kwiatki, pszczoły, wszystko pracuje. W tym roku tu mam granat posadzony, więc zobaczymy. A tam jest ten grajski owoc, widzicie go? To drzewo. Czekajcie, nie wiem, czy dobrze będzie widać. O. Tu. Piękne. To jest właśnie to drzewo. Myśleliśmy na początku, że to jest bananowiec, jak żeśmy go wsadzali, bo jak żeśmy się tutaj wprowadzili, to nie było tutaj nic, był sam piasek, więc był tylko dom postawiony i zrobiony backyard. To wszystko, co tutaj jest na tej posesji, to jest właśnie wszystko zrobione przez nas, naszymi rękoma, więc a tu mój jeszcze passion fruit jest jeden i go trzymam chyba na rozmnożenie, ale zobaczymy, co z tego czy będzie. Jeden już zerwałam, był dobry, ale jeszcze nie był taki jak ze sklepu, więc nie wiem, zobaczymy, czy miał mało wody. W tym roku było bardzo dużo opadu, więc trzymam właśnie i sprawdzę, jak długo mam go trzymać. Jest to pierwszy mój plon. Moje paprocie, muszę z nimi zrobić porządek, muszę je poprzesadzać. Zobaczcie, jakie one są piękne, ale niestety zima też dała po sobie znać. Muszę je poprzecinać, pokroić.
wyglądają pięknie, ale i tak jeszcze to nie jest. Przez lato one są takie naprawdę bujne. Pamiętacie moją pogodynkę również? Zobaczcie. Ten kwiatek już kwitnie, czyli lato już jest tuż. Jak on przekwitnie, to już nie będzie zimnych nocy. Już będzie cieplutko. To jest moja pogodynka. Tam była jedna, tam na żywopłocie, ten pomarańczowy, jak wam pokazywałam wcześniej, był cały pomarańczowy żywopłot. To jest właśnie zwiastuje zimę. Teraz już opadają, już jest gdzieniegdzie zostały tylko kwiatki, więc jeszcze jest, zimy są chłodne, ale tak jak mówię, co ja mówię, wieczory są chłodne, ale w dzień już jest ładnie. Natomiast ten kwiatek już kwitnie, jak już przekwitnie, to już będzie całkowicie po zimie, zaczną się ciepłe dni i wieczory. Będzie ślicznie wygląda, prawda? Patrzcie, jakie to ma piękne. I tu przylatują takie ptaszki, malutkie, z takimi długimi dzióbkami i ten nektar wypijają właśnie z tych różowych kwiatków. Wkładają ten dzióbek tam w tą tulejkę taką i stamtąd wypijają nektar. Nigdy mi się jeszcze nie udało nagrać, ale wszystko przed nami. No i tak wygląda mój poranek. Zawsze lubię zrobić sobie kawkę. A to moi kochani, no to zaczynamy dzień weekendowo. Mamy w tym tygodniu długi weekend. Mamy poniedziałek wolny, więc piątek, sobota, niedziela, poniedziałek wolny. W moim przypadku również wzięłam sobie urlop na 2 tygodnie prawie, więc ze względu na to, że we wtorek będę miała urodziny, a jak nie wiem, czy już kiedyś wspominałam, będąc tutaj przylatując tutaj do Australii, był taki moment w moim życiu, gdzie pracowałam bardzo ciężko, miałam małe dzieci, jak żeśmy tu przylecieli, więc dużo obowiązków, wiecznie byłam zagoniona, zapracowana i w momencie, kiedy dostałam pracę, dostałam sponsora, byłam już na etacie, więc automatycznie urlopy chorobowe, wszystko się tutaj nalicza. I to była jedyna z decyzji, którą postanowiłam wdrożyć w swoje życie, a mianowicie chodziło głównie o to, że nigdy więcej już nie będę pracowała w dniu swoich urodzin. I można powiedzieć, pracuję w tej firmie ponad 14 lat. I od 12 lat naprawdę nigdy nie pracowałam już w swoje urodziny. Nieważne w jaki dzień wypadło, zawsze we wrześniu, koniec września, bo 30 września mam urodziny, więc 29 albo 26, to zależy też kalendarzowo, jak się uwarunkuje właśnie urodziny królowej, wcześniej teraz króla. Zachodnia Australia obchodzi i tutaj właśnie jest dzień wolny, co jest też bardzo istotne, bo ja wtedy właśnie na tej podstawie biorę sobie urlop, że od public holiday, czyli od dnia, czy to będzie 26, zawsze biorę sobie 2 tygodnie albo miesiąc urlopu, to zależy jak w ciągu roku się urlop nazbiera, ale przeważnie 2 tygodnie albo wylatujemy. W tym roku nie wylatujemy nigdzie poza Western Australię, czyli zachodnią Australię, ale będziemy tutaj regionalnie sobie jeździć. Myślę, że coś dla Państwa nagram, coś Państwu pokażę, bo to jest czas dla mnie, a że jesteście moim hobby teraz od jakiegoś czasu, więc samo to, że jestem osobą też zorganizowaną, więc lubię mieć zaplanowane różne pewne rzeczy, co bym chciała zobaczyć, gdzie bym chciała jechać.
No jest to uwarunkowane oczywiście od pogody, więc nie wiem, ile uda mi się nagrać, ale stwierdziliśmy z mężem, że pojeździmy sobie w fajne miejsca, tylko tak jak mówię, wiem, że w niedzielę ma padać, w poniedziałek i wtorek nie ma być za ciekawie, środa ma być ładniejsza, więc to wszystko będzie. No we wtorek nigdzie nie jedziemy, bo zapowiedzieli mi się już goście, natomiast weekend spędzę z moimi córkami, z wnuczką i z zięciami, można powiedzieć. No więc weekend jest też troszeczkę zajęty, ale tak jak mówię, mój mąż sobie wziął też 3 dni wolnego, więc spędzimy ten czas urodzinowy właśnie wspólnie. Będziemy sobie organizować wyjazdy. Coś ogarniemy oczywiście przy ogrodzie, co jest też bardzo istotne na tą chwilę. Jest wiosna, więc mówię, punkty takie jak to się mówi, punkty takie jak wszystkie nursery czy różne baniksy, tam gdzie jest można kupić ogrodowe kwiaty, więc to wszystko przed nami.